Karbi Anglong non ilitum Karbi pu chipu thai dolang ma? Ru Semsonsing Ingti nang birti bedekang a-council. Labangso longle, labangso longri, labangso akhei. Pini labangso longle along ilitum erengso nanglo. Pini Karbi atum kithi chibui chibui, kejang chibui chibui. Thilote thiri kimpo chikimpo pangsamripo. Ningkan isi nangplenglo pulote thiri kimpo chikimo chotpo, milur kaipo, chekak phun. Pini ehem tikup along pini erengso nang, ehem tikup along pini ivi pu nang. Pini ehem tikup along labangso longri, labangso Karbi Anglong, pini ilitum labangso Karbi Anglong chepavir chok hangjang. Pini ha kecheng ahut, pini ha kecheng labangso emethang along erengso nangpo ajok pen ilitum abang Karbi atum thurpaklo alomso ko soluk sodak apor. Pini Karbi konatlo kedo ke? Ha kecheng apor ke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum an, Karbi pu achi atum an ke chesong petlo, kachesong along arjap petlo tangte pini labangso karjap asong ja asong non pini konatlo kedo? Lahelo si Karbi atum ke malomso ya. Malomso kachesonglo pulote kesanglo. Terang ong! Pini ehem tikup along pini nangketeng nangkechok apor ta itum pini isivet do thekthe. Pini itum chingrum thekthe. Bang elongle belang nangkithi nangketeng nangkechok apor ahut ta jongsi arjap thekthe lang, pini konatsi karjap lang ilitum? Pini joni nini atum kachesongji, Karbi Anglong akangpi atok ano kachesong. Karbi atum nang ingdeng choi lang. Karbi atum nangpudun tot lang. Komat ajoinelo karjap nelitum? Komat ajoinelo kachesong nelitum? Karbi atum ehem avedetlo. Karbi atum elongle phelang avedetlo pu ajoine si itum pini kachesong karjap. Ta laso aphan ta pini Karbi atum ning isipet kedoji pulo ta dak ta pini Karbi atum ning isipet do thekthe lang. Amek kethu Karbi kachekrong. Karbi avi alongsi kechokche kedo. Pini elongle phelang ta kithi ereng ahu keso ephan akangdek choi. Eman kave ahut ta itum Karbi atum ning isipet do thekthe lang. Labangso longle aphan cherai thekthe lang. Pini erengso dak iri phiki pon ajok chingrum thekthe lang pulote konatlo kachesong lang itum? Konatlo itum kedam lang ke? আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি অসমীয়াই আজি কাৰ্বি, কোনোৱে কাৰ্বিক ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো থিয় হোৱা নাই, কোনেও মাত মাতা নাই। আজি কাৰ্বি আংলং আমি নিজৰ মাটিত, নিজৰ স্থানত, নিজৰ ভেটিত আমি মাৰ খাবলগীয়া হয়, আমাৰ তেজ পৰিবলগীয়া হয়, আমি নিলাজ হ'বলগীয়া হয়, কিন্তু আজিলৈকে আমি অসমত 1971 চনৰ পৰা আমি অসমত আছো, কিন্তু আজি এই জনগোষ্ঠীক কাৰ্বিক আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তি, কোনো এজন চৰকাৰে আজি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনো আজি মাত মাতা নাই। আমি নিজৰ স্থানত আজি মাটি হেৰুৱাবলগীয়া হয়। কাৰ্বিসকলৰ মাটি জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰা হয়। কাৰ্বিসকলক মাৰা পিটা কৰা হয়। কিন্তু আজিলৈকে কোনো এজন ব্যক্তিয়ে আজিলৈকে মাত মাতা নাই। আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ক'ত? আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আজি কাৰ্বি আংলঙত ইমান অহা যোৱা কৰি থাকে। অসমত যিমানখিনি জিলা আছে, আটাইতকৈ বেছি পৰিমাণে প্ৰৱেশ কৰা জিলা এইটো হৈছে কাৰ্বি আংলং। কিন্তু আজি তেখেত ক'ত? Pini labangso alongri along itum along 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 kachesong itum party chipu nangnelo. Song chipu nangnelo, dhorom chipu nangnelo, Karbi atum eman ave ong nangkangnek choi. Pini Karbi hai-etlo, hai-etlo, mu Karbi hai-etlo ma ilitum? Karbi hai-etlo, hai-etlo, pini Karbi hai-etlo ma? Tame non anta ili katherakji kalisi pini ta party chepathelok lang. Nang party ne party, nang song ne song pulok lang pu nang hao nang longle kave tanglo. Nang hem rit kave tanglo nang chichi non anta kachipulok lang. Non anta kachejonglo lang. Pini elongle phelang nangkephi, elongle phelang nangketheng, nangkechok, nangkangnek choi, nangpinrem. Ejakong horang kave ili emek kechar thave kaya chetongki kedam nang apor anta Karbi atum non anta mek prang thekthe lang non anta. Non anta mek prang thekthe lang, non anta party kapathelok lang. Non anta song kapathelok lang. Non anta Karbi Anglong kachington, Karbi Anglong kachingthi, Karbi Anglong kachiputotlok lang. Konatlo itum kedam lang ke, konatlo kedam lang? Pini ke Karbi atum an mane han kejor atum an achuki vo. Komatne aphan nupak pen kethu. Komatne aphan nupak ke kekrangso pen kethat. Komatne aphan apran ke-en pi kopi apotlo pini Karbi atum ning isi pen do dikhelang ke. Charchim prisek along bang phlikep sose apran kedam nang. Hadak apran kedam nang Karbi atum an Karbi apoho theklongle kethat. Karbi apekok theklongle kethat. Komatne nang koso party lo. Nang komat aparty lo, komat asong lo pu arju abang do ma, komatne bang jok ta arju abang ave. Bang jok chethan abang ave. Ta non anang Karbi atum ning isi dikhelang. Itum non ke PGR along eviction klem nangji pu. Ta non PGR along eviction klem nangji pu non ta bang ke hem si kachikim lok. Pini Uttar Borbil along punoi Longko anlo pini ilitum hem katharli aphan Karbi Anglong le kithi, Karbi Anglong kecherai bor-i. Tame Karbi atum nana te ning isi pen do thekthelang. Non an pi apotlo Karbi atum therak thekthe, non an e Karbi atum therak melo. Non an e Karbi atum ning chirui do melo. Kedamtang kechok kechokche an chejongje pin pen chi-ue pen ning isi pen do pen kachidia seroi pen non karjap nangpo aporlo. Karjap ta non anta ning chirui thelang, erengso dak ana Karbi atum la ana mo kevang le, Karbi atum arengso dak katherak nang amek charthai vi anta la an katherak ite la an amo Karbi Anglong kir kilunai amo kevang ve nai non anta methang apok cheman dek the Karbi, epai man kachelong dek the Karbi. Pini ilitum ek emethang elongri along epi aphan akelang pirem, epi aphan akelang pirem porta emek checharche. Ilitum edeng turave a-Karbi atum therak tha, Karbi atum therak tha. Kopisi kachethan thuda adai dolang. Pini itum ejo joni jothom elong along sangji halaso kesangji lo nangkangdeng choi atum dolang. Latum bang amethang ale aphan tangho, latum ke bang lason aphan tangho, pini Karbi alongle si kedam, Karbi alongle jok nangpo halasi kachesong mati ilitum. Pini laso amei along kedo nelitum bang chok aphan ako bek puta nelitum pun tungte. Bang chok aphan nelitum jong tungte. Theke chokche ke Karbi. Pini ha komantu aningkan mena Karbi atum aphurun aphurun kachesong. Karbi atum aphurun phurun khemprek kehang. Karbi atum aphong aphong apran kedam. Kachesong aphurun phurun kechokche ke kaprek rekai dak kechokche ke Karbi. Methang angbong ekeng achartheng. Methang angbong kachethak. Methang angbong kacheber.